so let me accommodate the question raised by online class channel in our youtube comment section under clock problem what time after 9 o'clock will the hands of the clock be together opposite each other at 30 degrees angle understood to be for the first time so uh, there is one solution in All textbooks and review books that you will find that is the conventional solution. Now the other solution is using Padillas formula. And the other I presented in my previous YouTube post the Padillas clock chart. Let me solve this problem using Padillas formula. The Padillas formula is 2 over 11 times the quantity H times 30 plus or minus the angle during the required time. What is M? For example, the time is, let us say, 9.25. This is your H and this is your M. If the question is what time, then definitely we need the minutes. So, In here, because this is after nine o'clock, so it is 9 past, h is 9. In our problem, here, h is equal to 9 because it is after 9 o'clock. So, plus or minus angle during the required time. Okay. If it is together, this one is zero degree. If it is opposite each other, opposite each other like that so this is 180 right correct so this is 30 degrees angle so let us solve so in letter a our m is going to be 2 over 11 times 9 times 30 that is 270 degrees plus or minus 0 while in letter b M is 2 over 11 times 270 plus or minus 180 degrees. In letter C, RM is going to be 2 over 11, 270 plus or minus 30 degrees. So solving this, you'll get 49.09. So the angle will be together at when the time is alas 9 49.09 In letter B solving this so this would be if this is plus the answer is 81.81 M cannot be more than 60 so this is not acceptable If this is minus it is 16.36. This is the acceptable answer. The angle between the hands of the clock will be at 180 degrees or they are opposite when the time is alas 9. This is is .36. And the angle between them will be at 30 degrees angle for the first time. So take note this is 54.55 when this is plus. So when this is minus it's 43.64. Both are less than 60 minutes. So both are acceptable. But the first time they will be at 30 degrees angle is at 9 43.64. And they will be at 30 degrees angle for the second time, it will happen twice. At alas 9, 54.55. You follow? But for the first time, they will be at 30 degrees angle during this time. You get it? Now, if we will apply the Padilla's clock chart, so let me solve using Padilla's chart. Since what time after 9 o'clock the intercept, the x-intercept must be 9 o'clock. Ala una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Here. So, this is your Padilla's clock line. And the slope of this is 2 over 11. So this is the graphical interpretation of the Padilla's formula. Okay, So the x-intercept is whatever the time passed. So the question is, at what time after nine o'clock will the hands of the clock be together? So that is zero. From 270 moving to the right, the time when they will be together or zero degree is here. So the vertical here, okay, is going to be your m. So, using the equation y is mx, so in letter A, in this triangle, this one, this is going to be your m is 2 over 11, the slope, multiplied by the x. Your x is 270. So, this is going to be equal to 49. 0.09 same as this so therefore the time is alas 9 49.09 now letter b at what time will they be opposite each other that is 180 degrees so they will be at 180 degrees here here from here This is 180 degrees. So, this is the M that we need. So, from this triangle here, so you have the M, which is the vertical, is going to be the slope 2 over 11 times the X of the triangle. This is graduation of 30 degrees. So, this is 90 degrees 30, 30, 30, 90. So, this is going to be equal to 16.36. So, the time is alas 9, 16.36. So, going to the right, there is another 180, this one. But this one, if you will check this, I will just put the computation here. Huh? So, from this triangle, you will have here M is equal to 2 over 11 times what the x these are multiples of 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 times 30 so 15 times 30 that is 450 degrees right more than 360 Okay. So if you will compute this, this is 2 divided by 11. So this is 81.82 minutes. This is already beyond 60 minutes beyond 9 o'clock, beyond 10 o'clock actually. You get it? So the question is only beyond 9 o'clock. So this is not Acceptable. Okay? So in letter C, at what time will they be at 30 degrees angle? From here, this is the 30. So from this triangle, your M is going to be 2 over 11 times the X. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 times 30. That is 240 degrees. And this is equal to 43.64 so this time is a las nueve cuarenta punto y cuatro that is the first time there is another 30 here this is the first 30 this is the second 30 and what is this from this triangle that m sec for the second 30 is 2 over 11 times the x 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 times 30 300 degrees that is less than 360 because one clock revolution is 360 and this is less than so it is still 9 within the 9 o'clock so this is 2 divided by 11 times 300 so this is going to be 54 0.55 minutes. So the time when they will be 30 degrees angle for the second time is alas 9:54.55. Did you get this?